Ce matin, vous n'aurez plus ces beaux chants matinaux qui, lorsque le soleil se lève, annoncent l'un de nos plus doux breuvages. La vendeuse d'Acassan n'est plus. Elle est partie rejoindre le livreur de pain qui, sur sa bicyclette, nous réveillait à coups de tintement. C'est drôle ce silence, ce chant d'oiseaux esselés. Jadis, au cri de la vendeuse de sel, suivait celui de la vendeuse de feuilles d'adémais et de gombo. Après que la colportrice d'huile rouge ou de coco n'ait négocié âprement ses prix. Et c'est au seuil de nos maisons ou à la discrétion de nos cours que nous les accueillions pour garnir la marmite déjà riche de quelques poissons fumés à point. N'est-il pas triste ce silence, celui qui accueille le manœuvre et le fonctionnaire, ce manque de fumée lorsqu'il foule, hagard et le bide creux, ces espaces où se scandait le nom de nos mets les plus savoureux. Regardez-les, sous le soleil au zénith, qui n'auront plus de jus d'agrumes pressés, car la maman s'est rendue, vaincue par la marque à la double consonne, qui, dans ses glacières, distribue désormais à vil coup gaz, colorant et aspartame. Le paysan, ayant appris la nouvelle, maintenant scrute la ville. La houe déjà brisée par le sinistre étranger qui convoite goulûment ses champs. On lui a appris que ses frères et ses sœurs, là-bas, se gavent de victuailles qui ne viennent plus de lui, qu'ils gisent, ignares et amoindris, les viscères malades, à côté de la plantule ancestrale qui purge du gras. Ne sont-ils pas tristes ces silences de praticiens impuissants qui, déjà, ne se questionnent plus? Ce patient est-il victime du tilapia asiatique, d'une sauce gorgée au glutamate, ou juste de ce maïs transgénique recouvert d'un film d'engrais corrosif? Il est triste notre silence coupable et duplice, nos actes stériles et complices, la perte de nos richesses sous prétexte de mots, de ce suicide collectif, où l'on ne surveille plus ce que l'on consomme, où on s'émerveille de ce qui nous consume, où on perd l'estime de ces choses qui nous font. Mais déjà que je m'emporte, que le paysan scrutant toujours l'horizon voit quelques-uns de ses enfants revenir. Il les voit gravir les monts de la curiosité, s'écorcher aux aspérités de la connaissance des nôtres, s'agenouiller et pétrir de larmes ce sol précieux, puis savourer le germe qui, reconnaissant, s'offre aux caresses du soleil. Il sourit content qu'il les ait compris enfin.